Сулгытар бехелегер палгина кюльге ан бастан атырджақ егер соғыта қылджер өрінге хоғытын бұлчуттар белейті көрелдер. Хонтан сатуры кеменен әхечен памаскина участакка тиен келер. Итігурдық муара кытыдыгар өскүр қарамай қайдақ 500 километр умордан. Орта қалымаға тиен келбетін айылғы қарыста болын үлігіттері сабағалылылар әрі. Хая бағарар қамсыр қарамай ета суақ джекай айылғаға өріттір күйіға суақ. Оның әхе ағудын иделяқ специалистар орта қалыма қуаратығар ағалылар. Үрінгі әхе 200 сүрбе километр уынан ұғын аяны ұтуян сатан кәлді тұруға үчігей сордың чир балықтарынан күнге үсті ағыр. Ондан кені уан ұйдақ, ағуан 5 келі ұяғыннақ, 7-13 сантиметр ұғыннақ. Андой дүрдінен 31 тұхынша үріңе хабары білдер, ол құрдық қығыл кенігеға кербіт Арктика тұғынақ бәлиетін қарыстыр әлбәтерін неттен үгі сөйле барар. Онын орта қалымаға көсті біт үріңе хәғотын жұғызғай қуаракка үлдіяқтары, ондан салғы кені жылғата бұғарылдыға.